Jack ydw i, ac ydw i'n byw yma gyda fy mhartner Cam a mam Mags. Mae gan fy mam a minnau ddiddordeb mewn meithio erioed. Rwy'n cofio roedd hysbysebion yn y papur ar gyfer pythefnos gofal maith, a byddai'n bob amser yn siarad am bwy y gallem ei helpu. Dwi a mam wedi bod yn meithi gyda'r awdurdod lleol ers 6 blynedd bellach, ac ymunodd Cam, fy mhartner, a ni 4 blynedd yn ôl. Mae Sam yn 10 mlwydd oed, ac wedi bod gyda ni ers i ni ddechrau meithi, a fe yw ein byd ni. Dyn ni wedi helpu iddo fe ddeall pwy yw e ac o le mae fe'n dod. Mae e mor wahanol nawr i beth oedd e pan gwrthon ni. Ar y dechrau, oedd e'n ffindio'r ysgol yn anodd. Oedd rhaid i ni helpu iddo fe gredu a byddwn ni dal yna ar ddiwedd pob dydd. Dyn ni eisiau Sam i wybod does dim rhaid iddo fe fod y gorau, mond i fod e'n trio ei orau. A byddwn ni wastad yna iddo fe. Roedd hynny chydig flynyddoedd yn ôl nawr, ac mae'n gwneud yn llawer gwell. Mae'n dal i gael trafferth gyda'r ochr gymdeithasol ychydig, ond mae'r cyfan yn cymryd amser. Oherwydd y bwlch oedran, rydyn ni wedi ceisio dysgu'r bechgyn mewn gwahanol ffyrdd. Rydyn ni am iddyn nhw wybod nad oes rhaid iddyn nhw fod y gorau, dim ond iddynt geisio ei gorau. Mae meithi yn ffordd o fyw. Nid swydd yn unig, mae'n newid eich barn ar bopeth a sut rydych chi'n gyfarthrebu efo plant. Wrth gwrs mae'n werth chweil, oherwydd eich bod chi'n cael helpu plant. Ond dydyn ni ddim yn gwneud unrhyw beth gwahanol, rydyn ni jyst yn bod wrth ei hochr ac yn rhoi'r holl bethau iddynt mae plant yn heiddi cael. Pobl sy'n ei caru nhw a lle i deimlo'n ddiogel. Rydyn ni'n lwcus ei bod ni wedi cael llawer o gefnogaeth gan dîm meithio awdurdod lleol Castell Dedd Port Talbot. Maen nhw bob amser yn edrych i mewn arno ni os ydyn nhw'n gwybod ein bod ni wedi cael amser anodd. Mae rhywun bob amser ar ddiwedd y ffôn. Hyd yn oed os mae dim ond am sgwrs fach. Mae ein gweithiwr cymdeithasol mor dda am wrando a rhoi eiliad i ni stopio a chymryd anadl ddwfn cyn i ni barhau eto. Mae'n teimlo fel ein bod ni gyd yn un tîm mawr.